Polri stop sementara siren tot wut wut pengawalan lalu lintas. Berita dalam 30 detik di Sandiakala. Kepala Korps Lalu Lintas Polri, Irjen Agus Suryonugroho, mengumumkan kebijakan ini di Markas Besar Polri, Jakarta Selatan. Kebijakan ini respons atas protes masyarakat terhadap sirene yang mengganggu di media sosial. Warga ramai-ramai pasang stiker sindiran, pajak kami ada di kendaraanmu. Stop berisik tot wuk wuk. Bagaimana pendapatmu sobat? Share di kolom komentar ya.